Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 10 mac, 2021. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dui din fán bout perecanit, aijja ecó. Aró hodin táke Allah behétor zane. Kiyólla koumor ham ziíne goré Allar mazé híinore bicí cóhidor moot de, bicí ahásanor moot. Hoiya túra gile de mori zaibói, honikiyóre baza dito ki nái. Nurul Amin bái só bicí ahásanor sáñte. Báiyain, molla ekká dua goijjó. Daktor Nurul Amin fúrai giyé. Añárar Jafor Arkani sáb, Allaye rahmot gorouk, Allaye híbar guná hátare maf gorí douk, Allaye híbar hár sual juwabore ahásan gorí douk. Amin. Bekkúne dua goró. Ar íbar taarif goillé hom fori zaibói taarif. Íbar ham hédun bicí. Taarif hom fori zaibói goi. Ham hédun bicí goijjé koumolla. Baki bicí maincé dua yó goijjé. Ar bosór thiya gail dedde, e maincé uddá dua goijjé buli aró buzír. Bosór thiya zará gail der, tará uddá dua goijjé buli buzír. Antole endilla ahásanor sáñte moot ói no fare. Allar mazé loi zailé goi mootottí ze honókkan torika banaiyóre loi zaibói goi, yíanor honó ki nái, woja nái. Moot, moot. Duniyar kúlor bútore foran asé, tuáñr eçe táa foribó. Bas, foran Allaye loi giyé, tuñí moijjó, eçe honó sual nái. Allattú lage loi giyé, bas, fúrai giyé. Kahani halas. Ikká tikká thér façaiyóre honó faida nái. Bolke aró nizor dinor uore nuksan óibo. Jafor sábor zodi kissú hotá hoilé, íbar moot keéngorí óiye en hoddé óile, ahásanir moot hoddé yián, zedin roibar, añára 7 baze fuain barái di madrasat. 7 bazettí mori zaibói de, yar agor din re, ratiya mori zaibói dinor mazé. 7 baze lóti 10 baze fán yíñot boiyóre goppi di. Boiccí bout hotá hoiyí. Zin hoiyí riya, ene am hotá. Giyé goi. 10 baze fualla giyé. Fuain abbar aní górot barái di. Abbar zaiyóre boiccí. 1:30 baze fán. Ar oinno din honó din no táki, din íbar táikki di. Honó din eton diuthi, foóñtiya eton no táki. Din íbar táikki di. Allar hókum. Baki moot keéngorí óiye en hoddé óile híbattí, yá yó ki hoddé, añáttu bicí hóraf lager aijja, gom no lar. Eçé mazé mazé ki hoór, hoddé añáttu fottíbar aññí zodi biyaram foillé, aññí ze honókkan cis forane mage de yían hái felailé, aññí gom ói zaigói. Ze honókkan cis forane mage de yían zodi hái felai, aññí gom ói zaigói. Tóile ebarot mazé bekkún hái baade yó gom noóir. Mottí zedún forane mage de cis asé, iín hotá hoóidde inor fóti gobó ezzon duizon asé eçé, taró asé. Mottí zedún forane mage de cis asé, iín bekkún hái felai baade ó ebarot zottót gom noór, mottí gom no lar, dhor lager. Ebaror gúa hodé biyaram oinno dhoilla. Tóile hotá iín hoónor baade taráttu rum asé, duanot dáke. Rumot zai, muú hát dui, baáre taáre zai, muú hát dui. Abbar aiyóre duanot boi, arekbar hotá hoóir añára, yá korib zuhuror baade óiye. Toi zuhuror baade óiyore bout hotá hoónor baade uggúa maincór loiyóre añára mockari yó goijjí eçé. Keén? Malor hodún sílif loi. Jafor sábe hoódde, añára de asé, manúic ibáre thiañ beggún peit gorí felaiyé, en hoiyé fuañijja manúic ar uggúa asé, duanor mazé hoódde zimmadar. Híbare hoódde, ibáre thiañ beggún di felaiyé, mockari gorí en hoiyé. Manúic cúaye firi aiyóre hoódde, hoódde bái, aññí otókkon foijjonto nozaiyúm boi, zetókkon hoódde tuñí ibáre fattura, sílif ekkán, malor sílif ekkán baki asé. Kiyá tuñí zodi mori zogói, sílif yían añáre itará thiañ nodibó. Kiyá Zafor sábe bekkún di félaiyé en hoil. Keén hoódde? Hoódde bái, tuñí zodi mori zogói, añáre itará thiañ nodibó. Héçe mazé aññí aró hoóir ibáre, Zafor sáb, tuáñre héen-keén, tuáñr moot bicí dáke aiccé fáñlla, einlla keén maincé tuáñre moot mori zaiba goi de yíanor uore uddá biccác nogorér. Endilla yó hoiyé, bout háñcci táñcci loiyóre. Ehón manúic ubáye abbar Zafor sábor sáñte zibá asé, híbare dhaki hoiyé de ki, "Ó bái, ekkán fattura baki asé, ekkán sílif baki asé thiañr, malor, ar diyan di félaiyé, adai gorí félaiyé." Eén hoónor baade manúic ubá giyói, zibáye sílifor manúic accíl. Añára kúb hotábattá iín loi háñci úci korib aró gónda adá gónda foijjonto táki. Zar zargá tete alok ói giyói. Híba górot giyói. Añára, aññí añár górot a giyói. Duanot mazé ar uggúa sáñti zibá ham goré, híba yó dase duanor mazé roiyé, forottí bon gorí bákaite bákaite giyói furai giyói. Za mazé íbattú aró bicí hóraf laiggíl, yá gom laiggíl. Tóile ar añára dinbór dola noó, háñsbor. Raitor 12 bazi íba abbar duanot aiccé. Ónor baade yá gom lager gaar mazé. Foila ekká bec hóraf laiggíl, yá gaar mazé gom lager. Raitor 12 bazi íba yá abbar duanor mazé aiccé. Aiyóre hóbor banai, korib hóbor banai. Hóbor, akéri kédmot onora foijjonto ziyán. 2 baze 46 minitor mazé hóbor banaiyóre hóbor tulí diyé de, 12 baze tulóti 2 baze 46 minit fán laiggí. Íba héton fán duanot accíl. Bandá deri, doroza zaf bandá deri. 2 baze 46 minit fán. 2 baze 46 minit fán duanot táki onoralla hóbor banai akéri kédmot. Hóbor tulí di, WhatsApp-e ehóno táibo, híbaye share goijjé de, híbar mobail nomborottí hóbor tulí di górot zai. Yá moot bicí kori fai giyói. Górot giyé, górot zaiyóre, baki tará ziyán óiye, yían óiye, górot zaiyóre, bou loi, íba loi, daktahana zadde, garit uçí. Tóile gari start di, foila cúrot mazé gear diyóre mumor garit mari di. Dhake, motolob gari lainor mazé, yián tiya gari, arekkán tiya gari, góror dhake de gari, eilla tiya gari, ekkán baade ekkán. Tóile góror aró manúic asé de, membar ókkol, tará hoódde ki, gear, gari start di, gear diyar mazé foila garit mari diyé mumor ganot. Kintu gear loiyóre fissá diyé, tóile uitará dak mari hoódde ki, bicí bedi sala aile no zasá na, en hoódde, no, no, faribó, faribó. Fisor garit mari diyé. Fissá diyé, neelibólla, ekká mumiki ekká fissá diyé, abar fisor garit mari diyé. Fisor gasót mari diyé, yót gas asé. Tóile gasót mari diyé baade, tará dóradóri gorí garittú lama félai. Garittú lama félai. Bou yó asé fúañti, maa baf asé yót. Baf nai, maa asé. Baki lamanor baade yíantu zai. Bái asé, gura bái, báiyor garit gorí daktahana loi giyé, zaite zaite foñtor mazé furai giyé. Keén ahásanir moot hoóde yían hoitó raá nai. Zai baiccót foñtor mazé, añárar yíantu daktahana. Ítar góror yíantu korib 5 minit gilé daktahana, ho minit? 5 minit, 6 minit. Héddur gilé. Beci theke bage ói ebbere gari loi zai no fare, aste aste sola foijjé en hoilé udda. 8 minit laibo de, no laibo aró. 5-6 minitor mazé foóñsibo goi. Emarjensi tekka gari beci solar no ne. Daktahana zai daktore foran lon no fa. Tóile garit. Tóile dhaktore foran lo no fa, faiye no faiyan, dhaktore no hoó, hoóde tuáñra gura dhaktor hánar mazé iín gorí no fare, ibá emarjensi, hoóde bor dhaktor hána loi zogói. Bor dhaktor hána zaite zaite nai. Ibá gura dhaktor hánat uddá no zaite furai giyói. Héndilla ekkán andaz. Lekin bor dhaktor hána zaiyóre foran lo no fa. Yián óilde onorar Jafor Safor zibáye zeddúr boc no, zettór bordac gorí no fare, e koumolla, zatolla mehénnot gorí, héddur mehénnot goríyore no fare de, héçe tha mari mari. Kende, zeçé no fare, onorar kedmot hotón uddá goijjé de hoi faro ni, moribár 2 gónta agottí uddá. 2 baze 45 minitot zodi, 46 minitot íbaye WhatsApp or mazé kilip tuille en hoilé, korib 4gua, 4:30gua bazer de yala híbar foran giyói. Tóile moribár 2 gónta ya ba 3 gónta age uddá koumor kedmot goijjé de, héndilla uggúa manúic, subhanallah. Bekkúne dua goró de ki, híbar Allaye guná hátare maf gorouk. Allaye híbare Jannatul Ferdusor mazé zaga douk. Amin. Híbar lai onora zodi ma babar lai sodka goró, bái beradar lai sodka goró, ze bái indi zodi se sodka goittó sóiyo fariba. Kiyá ze zeçé mone hoó eçé, bái, añár uggúa koumi bái, dordi bái, beci fet furer. Beci fet furer. Fet furani yián onora ekkán ham gorí fariba. Allar waste ze ziyót faro yót dua, uggúa, addan, sodka goró. Mor bái, decóitta bái, mor lai beci kedmot goijjé. Moribár 2 gónta agottí uddá zodi koumor kedmot goijjé en hoilé beci kimoti. Beci kimoti. Za goijjé, zettór goijjé. Híbar boc, híbaye kedmot goittó de cis yián. Uggúa maincé koumor mahfilot mazé hotá hoó, koumor dormiyanor mazé, koumor loi bala bura bafe de, bafi fare de hotókkonot 40 bosór baade, ho bosór? 40 bosór baade sóoc aiyé de, híbattú. Bafa sintar sóoc, 40 bosór baade aiyé de. Fikir óde, mukammol buzí fare de. Híba etodin baade fañs kun furaiyé de. 38 bosór bocót, korib 39 bosór boc. Hé durot mazé zodi guñça koumor 10-12 bosór, 13 bosór zodi kedmot goijjé en hoódde óile, in híbaye boi no fare de ettór fuñza hañdot loiyé de. Halla guñça zatilla buliyóre. Guñça zatilla buliyóre, mehénnot goríyore. Za fare ta. Etolla onora zodi hono kiyottú ador lager, beci fet furer, ei hoile, tóile kiccú ador gánore onora hono mikká zai gorí no felaiyó. Íbar ador ziyán asé, añí ekkán kiccú goillám íballa. Íbaye zodi moribár 2 gónta agottí uddá zodi molla kedmot gorí faijjé de óile, añí ekkán íballa kiccú goillám. Ze ziyót asé yót, uggúa addan. Yián óilde íbar ador. Íballa ador goijjó de tuñí. Dua goró, yiáno íballa ador. Sodkaye jariya goró, yiáno íballa ador. Goródde óile, honikkottí fet furedde óile. Toi baki añára uggúa endila hom boyocót, endila kimoti manúic, endila bor manúic, abbaró faiyum de, anewala duniyai, duniyai aiyér dikká gom no, duniyai zargói dikká bicí gom de. Duniyai hoikká gom de, duniyai aiyér dikká gom no, duniyai zargói dikká bicí gom de. Toi añára zodi héndila ekkán cis faidde, añára zodi héndila ekkán cis faiyóre hárai félai, Allar loi giyói, Allar kudurote zetókkonot hoó etókkonot loi zaibi. Toi en hoódde óile baki dua gorón, ador lagile híbar namot sodka gorón, sodka jariya gorón. Yián sobse betar. Toi hás gorí añí nizei ekkán híbar bol loi, híbattú kissú añí nize kissú bol faitam. Ham gorí de, Koumor bar bazar mazé ziín bála bura hotábattára hoói, iín ki faitam de? Bol faitam de. Kessú hoódde cótot mazé 40% bol faitam. Cótot mazé 40% aññí íbattú bol faitam. Honó ekkán bála bura mosibotor mazé 40% aññí íbattú bol faitam. Koumor ham goríbolla jozbat faitam. Kene kene át dui felaitam. Nofarim ar bordac goríyore. Iín bicí oinno maincé 40, 50 tiya, 100 tiya ham goríyore íte ítar gór solai farer. Añára iín goríyore gór uddá solai nofarí. Aijja Jafor sáb fuaindólla kiccú gorí zai faijjé de héndilla nái. Añára iín gorí añárar gór uddá solai zai nofarí. Gór uddá solai nofarí. Hé? Jafor sáb fuain héndilla kiccú gorí zaibou. Dui sair fañs lak tiya dola gorí zaibou. Héndilla fuain nái. Koumor ham goijjé, rasta uore eriyore giyói de. Otoso uggúa manúic héndilla ham goillé háidaiya házar gua tiya óile maincé mace basai fare. Ham goillé, lekin giyói ar bicí kimoti óiye de. Toi nofari. Kobi kobi mone hoó de át teng dúiyore bori felaitam. Nize baze híbaye kissú buddí de dekí, ó bái no. Tuáñr zoriya 100 manúic, 500 manúic, Rohingyar bála bura manúic, boóut dóilla manúic, añárattú nizottú hóde, híbattú nizottú fusár goré, Nur bái, tuñí goró de híin loi maincé kissú kúci fa. Dui sair zonottú zodi perecan laileyó, aró 80 zonottú kúci fa. En hoilé ikkíni gorí goríbolla abbar tomanna aiyé. Étalla hoóidde ki cótot mazé 40% íbattú bol faitam. Baki raha bol doinna zibá asé, híbayó Allar maá logiyói. Ehón ekéla basi táa foribó de. Toi Allaye híbare, híbar guná hátaré maf gorí douk, híbar fuain aindóre sobor goríbolla toufik douk. Ar híbare jonnotor Ferdusor mazé Allar mazé niyamot douk, zaga douk. Amin. Dua goró, ar honó rasta nái. Perecaniye perecani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.